Tej yuav poj niam tag ntshe yus los laus zog ces ntshe yuav mus yuav poj niam pob. Yuav poj niam nrog yus ua teb xwb ntag. Yuav mus hais tus twg ne? Ntshe mus hais yawg hlob Vam Nplaum mus nrog yus hais xwb hos. Mus hais yawg xwb cia yawg mus nrog yus hais poj niam rau yus xwb. Tus hlob no puas nyob tsev, koj qhov ntuj nti li. Hu saib puas nyob. Yawg hlob Vam Nplaum, puas nyob tsev a? Tsis hnov teb, mus twg. Yawg hlob Vam Nplaum, koj puas nyob tsev os? Pw los yog cas ne? Pw pem tsaj tus zos. Yawg hlob Vam Nplaum, koj puas nyob tsev? Leej twg os? Kuv xwb. Koj los? Muaj dab tsi os? Muaj me ntsis lus nrog koj tham. Ub, tub tub. Tij hlob. Kuv nkees nkees thiab kuv nyuam qhuav pw pw no, muab tso los tsev. Tso los tsev tham. Zov tub. Zov. Nyob txom nyem ntsuav thiab. Zov. Koj tuaj no, koj tub koj tuaj no muaj dab tsi tham tau tub? Es hlob, koj puas muaj khob es xav thov lub khob siv pliag? Khob los? Khob ces koj hlob tsis muaj, neej txom txom nyem ces twb tsis muaj khob li thiab tub. Koj tsis muaj khob li thiab? Ces txhob xav cas na. Khob li tiag. Txhob xav cas es kuv laub no wb cia li siv xwb na. Tau mas, tsis xav tsi li tub. Ces txais, puas muaj dab tsi na tub? Yuav muaj me ntsis lus nrog koj tham ntag. Tau mas. Yog li ces phob phob xuas dej thiab mog. Tsis cas. Ub, kuv pib xij sav tub. Yog mas. Ub, cov no tsis tau ntev, hlob tsis tau haus li, thov qhov seb. Ub, cov no mas hlob mas laj siab kawg. Tub, no xwb muaj dab tsi ces tham tau tub. Li. Hlob, kuv tuaj no ces kuv xav tuaj thov koj mus nrog hais poj niam rau kuv ntag no. Hais poj niam? Hais poj niam hais leej twg tus ntxhais mas tub? Yog Nyiaj Kuam pem roob pem tus ntxhais na. Nyiaj Kuam, Nyiaj Kuam xeem dab tsi os? Nyiaj Kuam xeem Hmoob Yaj na. Xeem Yaj los? Nws Nyiaj Kuam ko kuv yeej paub zoo thiab. Ces thov koj nrog kuv mus hais poj niam rau kuv, rau qhov tias kuv los twb laus thiab ces tsam ib ntsis kuv laus ces muaj tus yuav kuv thiab. Yuav ces yuav tub. Luag tej laus ib txwm piav txoj lus tias yuav tus tub tus kiv los npaj kev los ua qoob los npaj kev tshaib ces kav tsij yuav lauj mog. Ces thov koj ua hlob nrog kuv mus hais na. Es yuav mus tam sim ntag los? Mus tam sim ntag hlob. Tam sim ntag. Ub, yog hlob kuv saib ces mus kuj mus mas. Ces koj npaj wb mus ntag los? Npaj, kuv hnab tsho rau. Li ntawd. Hlob tsis muaj tsho lam hnav lub no xwb ka. Lam hnav li kuj tau hlob. Hlob hnav no lawv tsis hais cas ka yog. Hlob, wb yuav mus hais poj niam rau kuv no es puas nqa dab tsi mus a? Hais poj niam yuav nqa ntsis dej caw thiab ka tub ka. Ces kuv twb tsis nco qab nqa ces kuv mus nqa tom tsev tuaj yom. Yog ces mus nqa nqa tsuag tsuag tuaj wb mus lawm. Hlob li ces kuv mus nqa koj tuaj wb mus ntag. Koj tuaj kuv ua ntej os. Hlob, koj npaj tau tau ces kuv nqa tau dej tuaj wb mus. Npaj tau lawm. Kuv nqa tau tuaj. Tuaj txog los tub. Yog mas hlob plaub ntxhov ntxhov ntsis plaub tso. Ces ntsis ces wb mus thiab na. Ntsis ko, ib hnub cas plaub ntxhov li os tub. Tsuas zem dab xwb es. Cas tav no yuav tsis tau tsawm tus kheej li os tub, yeej muaj tshoob zoo xwb. Plaub hau tsis npws los kiag li, li cas los plaub pheej tsam xwb os tub. Hlob laus ces kav liam, tu siab zoo zoo thiab mas. Hais tshoob tsis tau ntoo no. Koj ntoo koj mus ntag los hlob. Qhov muag tsis tshua pom kev thiab tsam tawm ub tawm no tsam yuam kev na thiab qab kev thiab. Ntoo no. Ntoo lub ko mas. Ub, tsaus ntuj nti li ua. Tau cua daj tsis yog tub. Ub, tshav ntuj kawg ho. Ub, yeej muab, mus tom no mus. Muab. Tub, ub, tuaj hnub deb tag npaum no, ib kuam tsev twg a? No, lub pem ntag. Ub, lub pem los? Lub pem ntag na. Ub, ces muaj. Tub, cas lawv laj kab no qhib cas mus a? Pav ruaj li ruaj xwb cas na. Kuv tuaj ces kuv chaws no mus hlob. Koj tuaj chaws xwb. Lawv pav khov khov na. Tej pom xwb yog koj chaws chaws pom los tag li na tub. Maj mam chaws ces kuj hum. Yav tom no koj tsuas chaws yav tod tsis dua, yav no koj chaws chaws cov pom los tag dua lug xwb os tub. Muaj, lawv pav no ces chaws no mus xwb. Chaws xwb koj chaws kam es koj ntej tub. Maj mam tsam chob thiab os. Muaj pom. Laus laj khoov kiag laj khoov tuag li a. Maj mam thiab os, chob koj na. Tsev lub ntag los? Lub no ntag. Nyiaj kuv tsev ntag. Ua cas nyiaj kuv ne ua rooj mas ntau luaj na. Paub, nyiaj kuv tsis kav ntxhais nkaus. Tab sis mas lub no ntag na. Qhib ntag los? Maj mam qhib los, maj mam qhib los. Tsis zoo tiag. Maj mam xwb. Mam xwb los. Tej tooj vas no. Mus tau a. Ua ntej. Ntej los. Ub, qhov rooj kaw tag sua tub. Caum nyob tsev. Nyiaj Kuam, Nyiaj Kuam. Nyob tsev pob. Nyiaj Kuam puas nyob tsev os? Yawm Nyiaj Kuam puas nyob tsev os? Yawm Nyiaj Kuam puas nyob tsev os? Nyiaj Kuam no cas? Nyob. Nyob. Leej twg? Kuv, kuv yog Vam Nplaum. Tuaj los? Tuaj. Nyob tsev yawm Nyiaj? Los tsev mas. Tsis so tsev mas. Tsis so los. Zaum a. Muab tawm zaum. Zaum, zaum. Tej niam tsev, neb rab tuag xwb lam zaum. Zaum no tub. Zaum tsis no. Yog, xav tias tuaj no xav thov koj lub rooj los ntawm no xav nrog neb ob tug tham me ntsis lus na. Ua li los? Rooj ces lub niag dab tuag nyob ntawm no. Mas ua tsaug xwb, muab los tham me ntsis lus seb. Yawg Vam Nplaum, ntim tsis yuav yawm Nyiaj Kuam. Yuav los? Es muaj ces lam muab ob lub nyuag pib los peb tham me ntsis, nrog neb tham me ntsis lus xwb. Pib, twb tsis muaj pib li thiab lauj. Tsis muaj pib thiab ces xij mas zaum txhob xav li cas. Li los? Ua li ces cia kav ncaj los puas? Mas txawm kav ncaj neb tus niam ua txiv xwb puas? Yog ces txawm kav ncaj xwb ntag puas? Tsis ua cas. Ub, tsis muaj tib kom rau nyuaj li lauj. Tsaus ntuj nti sub. Yawm Nyiaj Kuam, txav no pib dej no. Yog, muab tsis tham tau mas a. Txav kiag na. Kuv ces haus ntej zog na. Haus kiag. Cov kua peb si no qab them yog. Cov no kuv yuav nram nroog tuaj. Tsis tau haus li. Ua qab dhau lawm. Thov, thov kho thiab saib yog. Tau mas. Ob lub mas thiaj sai os. Kuj txeeg zog siab ntev. Tsis cas. Niam, cov kua peb si no peb teb chaws Hmoob no tsis tau haus. Qab them. Koj txiv haus mas. Koj txiv, qab kawg li os. Qab kawg. Li muaj dab tsi hais tau lauj? Xav los koj tham ntsis tias kuv coj niag tub na yog tuaj hais koj tus ntxhais, tus niag tub no yuav na es saib koj puas muaj niam hlob txiv ntxawm kwv tij nyob twg koj ho hu los peb ho tham me ntsis lus na. Ua li no los, kwv tij twb tsis muaj, niam hlob txiv ntxawm twb tsis muaj, tuaj nyob twj twj cuab xwb tsis muaj, tshuav ob niag tub yug saib npua nram nkuaj nrad xwb. Saib npua nrad mus tsis deb ka? Mus tsis deb os. Yog ces koj ho kom tib neeg muaj tso neeg mus hu los peb ho tham me ntsis lus. Ua li os. Nyab, koj mus hu ob tug los. Ua kwv, cov npua no ob hnub no loj zog lawm. Yog, ntshe wb rau rau siab pub kom ob peb hnub loj loj, wb thiaj tau coj mus yuav poj niam kuv tij laug. Muab ob tug quab no kaw pub yom. Peb hnub ces coj mus yuav poj niam rau koj yom, lub niam no muaj muaj kab mob thiab tsam tej npua kim kim li yom. Ua li ntawd, wb yuav tau rau rau siab khawb qhov rau no kom loj loj. Pub, kwv tij mas tsum sib pab. Koj txiv, es txiv me neb mus pem tsev los nrog neb tham no. Tab mus tsis muaj tus saib npua ne. Kav liam mus tag mam tuaj. Li ntawd, mus kwv. Ho, tej poj niam no ces tsis paub cai li. Tsis tau, tsis tau, tsis tau, tsis tau. Li no mas siv tsis tau. Hla qhov ntawd thiab tiag. Ho, koj tus kwv koj cas koj niam tij twb hla pem koj, koj tseem mus tom koj pem thiab na. Nram no ho kev cai Hmoob na. Tau tsis ua cas tub. Tau tsis ua cas li os. Li no mas siv tsis tau. Txiv, koj hu wb los muaj dab tsi na? Hu neb los tsis muaj dab tsi os, hlob ho coj tus tub no yuav tuaj hais neb tus muam no, hu neb los nim no hlob ho nrog neb tham. Ua li ntawd mas. Yog tub, neb nyuag txav zog tom tej no, kuv hlob kuv nrog neb tus tub thiab koj txiv tham me ntsis no. Ib zaug no xwb tau. Nyob qhov no tau, hluas hluas ces nyob qhov no tau, muaj dab tsi ces koj nrog txiv thiab niam nkawd tham xwb ces muaj dab tsi ces neb tham xwb, ib zaug qhov no mloog xwb tau mas na. Li los? Me niam Nyiaj Kuam, los zaum no, kuv muaj me ntsis lus nrog neb sawv daws tham. Tham me ntsis lus. Cas txeem thiab na. Siv ib lub, siv lub tom no thiab tsam tau tu siab li. Laus qhov muag tsis pom kev li. Na, niam Nyiaj Kuam, txav nyog pib dej no. Kuv muaj lus nrog neb tham. Ua tsaug ntau. Tsis ua cas. Ua tsaug na. Cas lawv poj niam tsis laub tau kuv ne. Sib ntev zog, tshuav ob niag tub los laj qab zog ces los ob niag tub tso mam ho laub koj laj qab zog. Tsis ua cas. Neb ob tug tuaj. Ua tsaug xwb na li ntawd na, txais dej na. Lam na, kuv ho ob lub tag kis los mam los ob lub koj ho. Mas tsoo thiab tso. Kuv yuav muab mus rau lawv laub los. Thov ob khob ntxiv. Thov ob khob ntxiv. Tau mas. Tshuav me ntsis thiab. Los 247. 247. Rov qab txais na. Ua cas ua no ne.